vaatame siis , mis XCOM meist täna kujutab. Urmas, sa vaatad ka Kohe tulen jah. või mis sa teed? Kohe tulen, vaatan jah. Sa tahad näha ka, mis see mäng on, jah? Muidugi. Okei. Mitte jama sa nagu XCOM on põhimõtteliselt turn-based strateegiga mäng, kus siis esimeses osas tulnukad ründasid maad. Sina kui commander ohverdasid oma elu ja võitsid selle lahingu põhimõtteliselt. Nüüd 20 aastat hiljem tuleb välja, et tegelikult võitsid ikkagi tulnukad selle lahingu. Ja sina olid, kui commander olid siis lõksus või tulnukate poolt nagu vangistatud ja mingi eksperimenteerimiseks ära kasutatud. Ja nüüd su vana siis grupp põhimõtteliselt, kes on maal, nii-öelda maal, jutumärkides, nagu vastupanu osutanud neile, leidis üles, vabastas su ja nüüd hakkab siis põhimõtteliselt teine mäng pihta. Ja see on siis baas, mis praegust näeme. See on, asja nimi on Avenger, ehk siis see on selline tulnukate selline õhulaev või kosmoselaev, mis on siis inimeste poolt neilt ära võetud, kuskilt leitud või ma ei tea, kus see iganes, ümber ehitatud natukene. Siin siis saad majandada oma sõdureid, uurida, nii-öelda research, ehitada relvi ja muid esemeid, mis lahingus vaja läheb. Siin on mingid ruumid, kuhu saad siis ehitada. Mingisuguseid uurimisruume ja ma ei tea, mingi lisa asjad ehitusruume ja kõik sellised haigled ja sellised asju nagu. Esimene asi, keda me tutvustame, ongi see siis, sulle on selline venikene siin. See venteb siis research. Hetkel käib modular weapons, ehk siis see lubab nagu siis relvadele lisasid toppida peale. Et venad kogu aeg mõlisevad, neile meeldib mõliseda. Ei, no vahepeal annab päris ägedat nii-öelda backstory sealt tegelaste kohta ja selle kohta, mis siin maailmas toimub nagu. Järgmine tegelane, kellega me tutvume, on siis engineer meil, basically. See siis lubab ehida nagu erinevaid asju siin. Antud juhul näiteks medkit, flash grenade, smoke grenade, erinevad relvasid. Need on mingisugud DLC relvad, seejuures nad on ka alguses kohe olemas. Ja armorid, mida pärast ei ole. Okei. Sama tegelane tegelikult majandab ka neid ülend nagu engineere, kes siis hakkavad sul siin kaevandama ja ehitama ja majandama siin nendes lisaruumis, mis sa ise ehitad siia. Siin tuleb ka mingi elektriga mõllata ja see niimoodi, et natukene tuleb strateegiliselt mõelda, mis siin tehakse nagu. Ja siin on siis armori, kus saad siis oma sõdureid majandada. Praegust on paar üksikud sõdurid siin. Mul on tõmmatud mingi pakk alla, mis on mingisugused action hero pack põhimõtteliselt, eks siis nimed on kõigil mingisugused, ma ei tea, kuramuse Schwarzeneggerid ja Rockid ja asjad, mis siin on kõik. Või siis saab sellise triki teha näiteks. Oi, valest vaen up. Teeme siia Mister Urmas meil. Nüüd on meil Mr. Urmas nüüd. Meiliks läheb Biograft viitsi toppida. Valime maa, Eestis kahjuks ei ole siin. Mis maad sa tahad endale? Vahetel. Vahetel. Vahetel roost läheks, kõige lähemal meile. Nojah. Mis face siin me... Ootame siis. Nii muutub. Milline on kõige rohkem sinu nägu siit? See tundub kõige kurjem olet. Sellised juuksed on sul GTA-s, ma tean.
see habe küll ikka väga kahtlane , et ta mind ei soovi jah , sealt aga kaugelt nähes läheb nagu normaalsemaks . Ma ei tea , mis see tegi , eelkolor . prillid on ees ja nagu ei näe , vot . oi jumal . teeme sulle lilla , roosa habe , roosa juuks , roosad juuksed teha . okei , siin on tumedad ikkagi . mis meil siin veel on ? Main armor color . ühesõnaga , me saame siin see on nagu väike muuta, Sims juba nagu. Vaikselt vaata . ja me saame siin korralikult muuta neid nende moodide juurde ka tõmmata neid asju . okei. Jah . ja on igasuguseid heemeteid ja asju siin . mitte . ta pekki nägeri . jep . korralikult sõduriks saab ära teha , noh . jah , ma vaatan ise ka , noh . armori muutmise juhinad . tagasi see armas . paneme Urmasele lühkarid jalga . Neruksti mängu . niimoodi noh , kuradi Rambo tuleb noh . prillid peavad ette jääma noh . nojah , need mul on jah . ei saa midagi teha noh . täpselt . mingi weapon patterns ehk siis . see on nii tume relv , et selle pealt ei ole näha neid . aga muidu ta muudab natukene . mingi mustreid seal relva peal . noh , võitleja , verine , verise näoga ikka . muidugi . ja no hetkel ei saa , tatuusi saab ka panna , aga hetkel ei saa , hetkel on nagu ei ole piisavalt okei okay. Noh , pole nii kõrge level , ütleme nii , vaata täpselt lihtne nii tegime Urmasele karakteri ära ja võib mängima tulla võib missioonile minna , siin on muidugi multiplayer osa ka olemas , aga see on nagu 1v1 . no okei , siis on igav . ei mitte üks , noh selles suhtes , et ikkagi grupp vendi on ja noh , siin on ühe poole commander , teine on teise poole commander on ja siis võitled omavahel nagu . okei . see on esimene asi on siin praegust , see on ju world map nii-öelda , siin sa näed , kus mingid missioonid hakkavad toimuma , kus midagi toimub nii-öelda . Hetkel skännisime supply drop'i põhimõtteliselt , mis annab meile pappi juurde okay. . möödus 3 päeva nüüd selle skännides ja saime ühe research'i tehtud , ehk siis nüüd saab relvadele lisasid toppida peale . ja peaks järgmise research'i tegema , peaks olema hybrid materjalis , ma arvan . jep , 2-päevane . ja skännime edasi seda supply sid siin . saime 53 supply'd endale . Supply'd on 158 . aga nüüd nad ütleb , et kuskil on üks rookie mängija või mängija rookie sõdur saadaval . Lähme skännime seda ka . ei ole hetkel nii vina midagi osta veel . Nende asjade eest . noh , et sai mingid materjalid valmis . See on hea asi , aga selle jaoks meil ei ole piisavalt materjali . paneme selle tegemisse , need on head relvad , noh . Läheb suht varsti vaja tegelikult . Armoris , ei , engineer'i oli vaja meil .
Mauspilvis. Ostame ühe selle. No, esimene missioon. Vaatame, mis meil targetiks siis tuli. Siit saame siis endale uue engineeri, kes saab siis hakata seda praht seal puhastama või siis mingid asju ehitama seal. Üks vaba koht oli meil seal keskel Avengeris. Protect the device on object. Selge. Lähme vaatame siis. Nii, kes meil peraks siin on, et Urmas on siin. Siin on mingisugune, ma ei tea, kes see on. See on Green Ranger, Sonya Blade. See on meil granadeer, ehk siis ta saab granaate pilduda rohkem. Paneme siia talle nanoscale'i. Granaadid jätame granaateks ikka. Green Ranger on meil, ma ei mäleta, mis selle asja nimi oligi, aga... Healer äkki või? Ei, ta ei ole healer, ta on tehnik vist oli või midagi sellist, ehk siis siin ongi kaks branchi, kuhu saab panna, on ta healeriks näiteks või siis teine võimalus on hackeriks. Okei. Osaid asja on nagu, noh, kõigil on nagu skill grupis on nii-öelda kaks branchi, et saad segada neid ja nii-öelda mõllata, kui ta vaja. Ja näiteks siellel on flashbang, paneme Sonyale flashbangi ja sulle jätame tavasega granaadi ja sa hakkad lammutama seal. Algul lammutad raudselt mööda natukene, aga noh. Arvutan. Nii, briefing tehtud missioonile. Ja siis nii-öelda... Ah, pealt vaata see. Aha, okei. Ühesõnaga, me teeme üldiselt gorilla oppe siin teises osas, või siis XCOM 2-es. Ehk siis lendad sisse... Hävitad ära asja või teed objekt selle ülesnud ära ja lendud minema kähku enam. Et neile väga nagu silma jääks nagu lõld. Teoreetiselt vist mõnda üksikud missioonid teha ka täiesti niimoodi, et sa ei tee üldse alertigi. Aga suurem osa on niimoodi, et kui selle objektini jõuvad, siis ta teeb alerti ja siis hakkavad need vaenlased ka tulema. Ühesõnaga esimene laks on see, et me peame seda objekti kaitsma seal. Oi kurat, kus sa lähed nüüd? Mida kuradit? Täitsa putsis. Pajutsin... Kuramuse üles vaatan uppu ja vend hakkas jooksma. Nee, shit happens. Siis lähme võitleme kohe. Nii mina neid siin ei ole väga alguses. Peame sinnapoole liikuma. Suure katte taha, Urmase. Ja leidsime kohe vaenlased, täitsa peks, oi vitte, meil on tulnukas ka siin. Oh vitte, seal on mind control ju. Ja Urmas on... ei ole kattel, nii-öelda, varju taga. Urmas saab surma kohe. Aga samas tegelikult, kui ma suudan aidata, siis ta ei saa surma. Kas sellel on flashbang või? Nii, seda ei ole vaja, meil on... Sellel ei ole smoke'i. Fuck, smoke on sellel tädikasel, kes sinna jooksis.
Siiski, paneme selle siia. Sonja tuleb päästma Urmast. Teeme Urmas, teeme neile flashbangi, siis nad, neil sihik läheb paigast ära, eks on aga. Ja loodetavasti piisavalt palju läheb paigast ära, et nad ei suuda sulle pihta tulistada. Võitamises... Kus ma selle... Green Rangeri vanaks, et ta suudaks nagu tulistada neid inimesi seal. No see küll hästi lähe. Aid protokoll. Command your Kremlin to move to a friendly target. It grants target bonus to defense until the start of the next player turn. Okei, väga hea. Peame Urmasele iga võimalus andma, et ellu jääks neime siin. Ehk siis peate pidid kaitset tale tegema praegust. Muidu oleks olnud see, et praegust oleks, kui see esimene vennikene ei oleks lampakand jooksma, et siis oleks Urmas oleks seal nurga peal istunud, ta oleks võibolla vaenlast näinud nagu kaugel, aga ta oleks nagu undetected on, sest et vaenlane ei olnud nagu alertitud nii-öelda. Ja oleks saanud varitseda nagu neid. Ja kuna too jooks uksest läbi suure paugu, siis kõik kuusid on sinna. Ja nüüd on vaenlane on Overwatchi peal, mis tähendab seda, et ta saab liikumise peale nagu tulistada, reageerida. Peame ennem selle vennikesega siin midagi ette võtma, kui me saame Urmas liigutada. 53 prosse on üldse hea. Aga samas on see, et see vend on ju flashitud, et ta laseb nii kui nii mööda. Nüüd riskime Oliveriga. Jep. Ikka 53 prosse, veel vähemaks läks nüüd selle teise vennale see tulistamine. No selge. Pean nüüd paremini flänkima kuidagi. Kuhu kaugel me selle vennaga on joosta? Kuhugi ei saa. Kuhin siia. Ja ma järgmiseks kõik ootama siis. Urmas sinna küll ei pane veel. Urmas ja siia. Ja... ei ole vist kõige parem lask. 8 punkti ka veel. Või 8 elu ka veel. Okei, paneme selle Overwatchi peale. Ei ole üldse kuskil heaid positsioone, kui minna näe. Järgmise ringiga saab tema sinna minna ilusti. See on hea. No jah, ei jää muud ilagi siia panna. Mis samas? Fuck it. Lähme. Miili kombatile. Mööda! Mine kanni! See küll hea ei ole enne. Miks Urmas tulistada ei saa? Saab ikka. 69 prosse. Või 100% granaadiga. Ta ei tahaks nii alguses seda granaati ära kasutada igas juhuks. Ma ei ole, Urmas. Lase pihta. Väga hea. Nice. Pro. Või tee Urmas. Aga Sonja ei vea nüüd. Oh vittu, järgmised tegelikult. Järgmine grupp aktiveerus. Noh, Green Rangers läsi ka pihta. Stulukas on väljalt surnud.
Sonja saab kohe kuulina. Mägid, ma ütlesin. No paanikas see veel sattus on. Fuck, see jõu liikus taha natukene. Siia oleks super hea seda venda panna, praegust aga ei saa sinna panna. Avai! Ei, meil oleks vaja. Ikka jah. Avai, anna kuuli. Yes! Piitas põhjas. Nii, Urmas, mis me sinuga teeme nüüd? Ma arvan, et me tõmbame natuke tagasi mõlemad tegelasega ja jääme varitsema neid siia. Jep, nii ma ei teemegi selle tegelasega, lähme siia. Ja Urmasega lähme full coveri taheks siia lihtsalt. Nice. No Urmas. Mis asja Urmas? Mida? Kurat, vaata mis sa tegid just. Tapsid mingi teise venna ära praegust. Kogemat. Sorry. Niivukene Rambo siin, et lammutad üksinda kõik ära põhimõtteliselt. Muidugi. Nii, meil on vaja, et see vend elusid saaks. Tule siia. Kõrvale siia. Nii. Okei, tal on jõudnud täis, tal on hea. Põhimõtteliselt meil on üks vaenlane praegu siin, kellega peaks tegelema. Paneme Urmase sinna, ukse auto taha. Kõik on siia asja, et auto võib õhku lennata siin. Nee. Kui keegi granaadiga sinna poole laetab. Kas kõrgemalt on äkki parem vaade sellele inimesele? Siin ei ole full coverit tal. Samast on elusid nii palju, et see on sabi. Jep, 75 prossa läheb. Ja mööda 75 prossaga. Urmas on 52 prossa ainult või? Nope. 52 prossa pealt ma ei hakka isegi üritama laskma. Paneme su overwatchi peale. Ja vaenlane teeb, üritab joosta, aga mööda lasid, raisk. Vaenlane ise lasi ka mööda. Ünde positsioon sisse. Green Ranger on liiga taga, peab natuke ettepoole ta saatma ta. Sonja. Me natukene liiga taga saadame ta ettepoole. Aga kena. Ja mis meil Urmas teeb? Rast siin ei ole kuhugi katet, kui harju minnena. Raisk. No ei hakka riskima ka temaga. Paneme ta siia. Palju sellel
66% ja Urmas saab 33% lasta. Nope. Tead, mis Urmas saab killi ikkagi ära, näe. Tuleb granaadiga kallale selle vennale. Nii, meil on veel vaenlasi kuskil. Ja kedagi siia pole ilmunud. Seega need vaenlased on kuskil siin majas peidus või teise pool seda maja. Sonja ja saadame tema kõige ees. Tuli aga siin väga kuhugi varju minna. Otselt vaheti ole, paneme ta nii kaugel kui võimalik. Ühe liigutusega. Ei näe kedagi. Paneme ta siis kuskile varju siia. Äkki näeme kedagi. Nope. Ehk siis kõige liigame nii kaugel kui võimalik. Probleem. Ta ei jõua kuhugile. No, fuck, paneme ta sinna praegust. Nii. Uuesti veel üks tulnukas. Ja nagu nägid, auto lendas õhku. Nii, sulnukas on meil siin. Ja siin sees on meil üks venike täpselt ukse taga. Nii, Urmasega saaksime minna siia. Selle vanale ka kuuli anda siin, kes sees istub. 79% ilma kaverita on päris hea tulemus. Ja headshot. Täiesti kuitu kohe ilusti. Nii. Näita mulle siit, kus see aken siin on. Okei, aken seal. Jõua sinna nii ühe liigutusega. Riskime ja saadame teda siia, et saaks äkki suguselt. Jep, seda me teemegi. Riskime. 100% lask, aga kas see on ka piisavalt, et ära tappa? Jep, kriitikal tuli. Nice. Shotgun iga otse näkku. Normaal. Ja mission läbi. Sõdru sai haavata natukene. Excellent rating. Pole paha. Ei tundu küll flawless. Aga samas. Flawless on päris keeruline vahepeal saada. Nii. Kõige rohkem damage tegi Urmas. Kõige rohkem ründas Urmas. Mitegi mina näe. Ja kõige rohkem under fire oli meil siis granadeer ja kõige kaugum meil liikus Sonya Blade, ehk siis loogiline ka, et ta oli ranger ju. Reidli wound 21 päeva on Sonya meil eemale. Ma nagu hiilisin ära täielikult, aga okei. Okay. Ühesõnaga mõni see promotion, no, näed, siin ongi selline
siis me enne ütlesin, et nagu kaks valik, nagu puud läheb siin. Aga näe, siin ongi see esimene on medical protocol, teine on combat protocol, ehk siis üks on nagu rohkem nagu mediku oma ja teine on siis rohkem nagu siis nagu häkkeri või siis nagu ma ei tea, mis on, kuidas seda nii-öelda nimetataksegi neid tehnik, sõjaväe tehnik või selline. Antud juhul ma arvan, et meil läks meedikut vaja esimese asjana. Seega võtan talle meediku protokolli. Ja Urmas saab ruukist ära ja saab koopra, mitte koopra liiks võid. Urmas on meil sniper. Miks? Ma ei tea, automaatselt pannakse. Nee. Hiljem saab seda muuta. Sniper on päris hea asi tegelikult. Ja mul vist enne ei olnud sniperid ka veel siin. Need eelmised vennud, kes algul tulid, olid kõike muud kui sniperid. No nii. Põhimõtteliselt siis videos nähtus see advent, see on siis kuidas tulnukad nimetavad oma valitsus põhimõtteliselt seda inimestega koos valitsust nii-öelda. Ja või siis nagu noh seda gruppi, mis seal on nagu mille alles kui see sõjavägi kellega võitled ja. Ja see veenikene. Ootke mõlisemist. Ja siis noh, esimeses osas oli story oli selline, et samune vend, kes siin rääkis just et see oli siis nagu seal oli siis valitsus põhimõtteliselt, see oli üks valitsuse liige seal põhimõtteliselt nii-öelda ülemaailmne valitsus oli nagu ja siis nemad tegid selle nagu XCOM gruppi, kes siis võitles tunnukatega ja noh, vahepeal sai nendel nagu käske ja supporti nii-öelda ja nüüd ülejäänud valitsused liikmed on siis teevad nüüd juba koostööd siis tunnukatega väljatud see tüüp, kes siis salaja tegelikult ta küll on nagu selline tunnukate valitsuses või seal nii-öelda aga üritab nagu infot saada, et vastupanu liikumisele seda infot edasi anda ja muid see, noh, niimoodi nagu. Okei. Okay. Nagu sellist... Päris huvitav nagu selles sõtsin, nagu... Jah. Aga no, minu jaoks ei ole see mäng igastas. Kõik toimub, ne. Minu jaoks see mäng ei ole. Ne. Minu jaoks, mulle siin, ma ei tea, mingi peaaegu 400 tundi selles mängus halve, juba. Okei, okay. No siis muidugi. Jah. Sama on nagu see Warfarfer nagu selles.
ja nüüd ongi siis järgmine ülesanne on siis võtta kohalike vastupanuliikumistega ühendust ja nendega kontakti saada ja nende abil siis hakata tulnukeid maha võtma põhimõtteliselt. Nüüd me saime ühe engineeri lahti põhimõtteliselt ja see tähendab seda, et me saame nüüd hakata kas siia need empty ruum siia midagi ehitama, näiteks kas praegu on laboratoorium, workshop, power relay või Gorilla Tactics Schools. Et siin saab selliseid asju ehitada praegu, neid ehitusi tuleb hiljem rohkem. Või siis me saame see ruumides pahnast ära puhastada, mis meil siin on, et selleks läheb ülemistel ruumidel läheb ühte engineeri vaja, alumistel läheb rohkem vaja. Aga esimene asja arvates, mida peaks tegema, on Gorilla Tactics Schools. Siit saab erinevaid asju lahti, mida läheb võitluses vaja. Supplies'id on meil suhteliselt väheseks jäänud. See võtab 7 päeva aega. Magnetic weapon võtab 27 päeva aega. No see põhimõtteliselt ehitamise taha jääb see põhimõtteliselt mingi aeg see mäng kinni vaata. Kui ehitamist valmis nagu ei saa kiiresti vaata. Jah, ei, no selle taha ei jää väga midagi kinni, et siiamaani ei ole veel jäänud ainult tolle taha kinni. Lihtsalt algus on võib-olla natukene aeglane tänu sellele, et sa ei saa piisavalt palju supplies'id ja asju, et osta seal mingid relvajubinaid endale põhimõtteliselt. Nii, siin on üks black site. See black site on siis mingisugune mitte asutus, aga nagu kompleks või selline ehitis, kus toimub mingi kahtlane tegevus, mille kohta me ei tea mitte midagi veel. Et rohkem infot selle kohta saada, me peame siit siis ühendust looma selle kohaliku nii-öelda vastupanugrupiga, kes selles piirkonnas siin tegutseb. Nii, aga selleks okei, põhimõtteliselt praegu vaatame ära selle kastikese, mis meil siin on. Võtame, haarame selle ruuki siit vastu endale. Uue liikme. Vist kolm uut liiget tuli või? Jep, väga kena. Ja siit saame supplies'id veel juurde natukene. Nii. Taktikaline koos on valmis. Näed, siin me saame võtta mõne ruuki. Jet Li näiteks. Paneme treeningusse seda ja me saame veel valida nüüd, mis grupp ta on põhimõtteliselt. Jet Li läheb Rangeriks, ma pakun. Lisaks saame osta siin erinevalt combat taktikaid näiteks. On siin vaene dropib rohkem looti. Grupi suurus plus üks. Mingi missiooni alguses on liikumist natuke rohkem, vetwork. Saab rohkem experience'it ja nii edasi, nii edasi. Kõik sellist jamad saab osta. Ja kuna meil on nüüd üks engineer üle, siis peaksime puhastama natukene siin pahna. Ja siis saab ka supplies'id. Oi, nii kaugel läksin tagasi. Nii, kas meil on... Ongi kaardi peal kõik tehtud vist. Noh, siis tuleb skännida lihtsalt peakorteris Intelit natukene. Op, ja uus missioon tuligi. High priority mission. Tuleb
vipp ära päästa vaenlaste käest ja siis me saame endale uue teadlase ja intelit. Väga kena. Ma arvan, et missiooni laadime ja ma lähen suitsule. Lähen suitsuma ka. Just. Ja vaatan, kas ma üldse peale tagasi tulen. Võibolla tuleb midagi muud teha. Aga vaatame seda peale suitsu. Nii, missiooni võtame kindlasti kaasa Urmase. Uue ruuki, okei. Okay. Meedik tuleb, granadeer tuleb. Jah, miks ka mitte. Vaatame, kas me saame siin tal midagi. Flashbangi kaasa anda. Jep, anname sellele flashbangi kaasa. Ja läheme missioonile. Järgmisele missioonile.
Nii, meie ülesanne on siis ära päästa Pipp, kes asub siin autos. Peame uksed lahti äkkima, Pipi sealt ära võtma, transportima autult siia sooni. See on siis soon, kus on korjatakse meid peale lennukiga ja ära põgenema põhimõtteliselt siit. Kõik vaenlased, kes tee peale jäävad, need tuleb ära hävitada, kahjutuks teha, et nad meile meie operatsiooni ei segaks. Kindlasti on siin paar vaenlast. Ja meil on timer ka veel. 12 käik on meil aega, et seda missiooni ära teha. Eks me hakkame siis pihta. Meil on siin katus. Me peaksime vähemalt ühe inimese katusele saatma, kus kohas ülespääs on siin pool ja ülespääs on siin pool. Ma arvan, et seda poolest ülespääsus saaks kasutada. Kindlasti läheb snaiper katusele. Ning üks vendikene võib-olla veel läheb snaiperit kaitsma katusele. Alustame sellega, et liigutame granaadi heitjaga inimese või sõduri siia ja piilume natuke, mis nurga taga on. Praegu me oleme varjatud, et kui me vaenlast näeme, siis me teda kohe ei triggerda. Siin on antud juhul on mingisugune watchtower basically, mis siis sinna alasse läheme, siis ta triggerdab alarmi põhimõtteliselt meil. Nii, aga siit poolt üles ei saagi, jah? Okei, üles saab ainult ikkagi sinna kõrgele. Võtame järgmise inimese sõduri ja liigutame ta esialgu siia. Ja paneme ta katusele koos snaiperiga. Oi, blind ja vaenlane nägi meid. Fuck! Kus vaenlane siin katusel? Oi, see raisk. Oi, see raisk. Oi, raisk, oi, raisk, oi, raisk. Nüüd on küll keemast natukene. Nii, aga saadame siis Urmase lammutama kohe või? Jälle mina! Seda vendikas siit praegu tuli 182. Päris hea tegelikult, aga tuid! Saadame äkki hoopis selle venakase siia poole. Juhul kui sealt ei ole seda, jääb siin ei tundu seda nii-öelda sellist otsevaadet olemat. Paneme selle tädikese siia poole. Jätme, et see ei saa otse tulistada nii hästi. Urmase kallale. Urmase saadame sellele ennale kallale, siis põhimõtteliselt snaipriga. 82% võimalus pihta saada. Ja pihtas. Pooled elud lennud tulnukel. Mis on päris hea. 55% sinna üles tulistamist. Aga samas peaksime selle venna hoopis varju saatma, mitte tulistama siin. See on täiskate, ei ole. Siin on täiskate. Jah, saadame see täiskate taas siia. Lähemale. Ja mis me sellega teeme? Temaga teeme. Tulistame seda, siis on 52%, siis paneme seda overwatchi peale, ehk siis ta saab liikumise peale tulistada teisi. Ja tulnud ka saksaski liikuma ja pihtas põhjas. Väga kena, rookie, said promotionit. Loll tulistas ülemis vendikest. Okei. Okay. On jah. Turmasel ei ole siit head vaadet. Mis me teeme on see, et me saadame selle granadeeris siia selle posti taha siia
see vennal varjujõe meie poolt ja me tapame ta ära arvatavasti. Kui midagi väga vast ei lähe. Jep. Surnud. Ja Urmase saadame siis see ülesse snaipima. Oliveri saadame natukene edasi poole siia. Luuresse. Ei ole nagu hetkel kedagi. Saadame ta näiteks siia edasi. Ja vaenlased. Raisk oleks pidanud ikka ühe käigu veel ootama. Nii, aga siin on kaks vaenlast siis veel. Kas me näeme siit neid vaenlasi? Näeme küll. 49% on liiga vähe. Paneme Overwatchi peale ta. Ja pihtas 4. Pole tõud lännud. Teeb mind kontrolli vä? Oi ei. Ja ruuki peal ka veel vä? Fuck! Ja jälle Oliveri tulistatakse. Okei, nüüd on ülesanne see. Venike meil ära päästa mind kontrollile, teeks, et selleks peame selle tulnud kart tapma siin. 70%. Väga kena, mis see näitab meile. 95%. Ehk siis ikkagi Oliver. Tappa see tulnukas ära. Väga kena. Ja Urmas. Ma ei tea, loodame, et lased pihta. Jaa, nii täpselt. Nice. Nüüd on meil siis natuke aega vaba maad arvutas liikumisega. See liigub natuke aega, mis ka pärast praegust siin nagu. Saadame tema siia. Urmas peaks saatma nii kaugele ette kui võimalik siia, et snaipida saaks ilusti bussi asja sealt. Oliver. Oliveriga teen. Ei tea veel, vaatame, mis sellega siin teha saame. Okei, vahet jälle paneme ta siia ette. Ja tema paneme näiteks sinna. Nii, mitte keda ei ole siin, väga kena. Ja paneme igaks juhuks tema Overwatchi peale. Nii, Urmas läheb Overwatchi peale, katab teisi siit. Liiguvad mööda auto äärt siit. Ukseni.
tekib ukse lahti. Nii, mis meil on võimalik saada siit? Meil on võimalik saada scanning time reduced by 50% ja delay the current dark event on 33%. No, selle me välja ei viigu, võtame selle. Seda on võimalik äkki saada, jep. Oliveri sinna, et uks avada justi, järgmine käik. Pame ruuki siia, Overwatchi alla. Ja me peame edasi liikuma, okei, mõtleme natukene väljumistrateegiat. Siit poolt ei saa üles, siit poolt ka nagu ei saa üles, majas seest tundub, et ei saa üles. Kui me peame siit kaudu minema üles, niimoodi. Okei, okay, ja ma arvan, et siin katusel on mõni vaenlane. No, hoopis majas sees olid seal. Jep, esimene vend kuitu. Oh, siin on veel tavaari ka veel visati maha. Ja Oliver on raudselt see... Ah, ei siis tulistatki vähe, väga kena. Aga ta on Overwatchi all. Ehk siis... Kus uks lahti tuli? Ah, open, close door. Nii, väga kena. Liigutame siin, meil on Urmas siin, 49%. Fuck. Vahet ei ole, proovime. No, vab see Urmas, noh. Tule, kus sa niimoodi lasma õppisid, noh. Easy, noh. Lihtne, noh. Liigume, siin ei saa varju, siin on pole liikuda. Liigume siia. Vipi liutame siia. Ruki. Ruki saadame siia näiteks. Ja sellega lähme korjame ülesse. Autoloaderi saime. Okei, okay, väga hea. Okei, okay, aviväed tulevad vaenlasele. Ehk siis oleks väga hea, kui me saaks inimesed kuskile, kõik, kuskile siia kanti. Vaatame, mis kuhu kaugele see saab liikuta. Fuck, ei saa. Ruugi ka väga kaugele liikuda ei saa. No äkki, kui me ruugi siia liigutame, ta näeb sinna ülesse. Kui ma ei usu väga. No esimene kord nii alla saavad nad, nii nad tulistada ei saa. Vaenlased ma mõtlen. Seega... Urmast on ka vaja hakata liigutama. Green Ranger, mine ei sealgu sinna.
sina minä sinna. No niin, vaelliset, tulkaa. Kolm lykkää. Okei. No yksi niistä saab kohe kuuli igal juhul. Ma loodan, et Commander on see, kes kuuli saab. See punases. Ja ongi see vend saabki kuuli. Aga kas ta ka surma saab? Sai, kahelt poolt sai kuuli või? Vab see. Läbis seina lasi maha või? Jep. Nii. Mõtlen, kas me põgeneme nüüd sellega siia poole või? Samas... Samas võib-olla riskiks hoopis ja... Läheks selle tüübi maha, aga läheks siia poole laskuda maha. Jep. Nii, kuhu nii Urmas meil jõuab? Faak, Urmas ei jõua siin üles või välja. Mis tähendab seda, et... Olen selle venikesega siia sisse hüppama. Lähme suure katte taha. Lähme selle ukse lahti kohe siit. Ja miks sa ei tulista? Kurat, ei annagi tulistamisse. Aa, rell on tühi. Pff, muidugi. Oi joh, ei tiina. Sama viga on Urmasel. Relv on kuulis tühi vajab reloadimist. Ja sinna siis. Nii, ja palju meil sellega põgeneme nii kaugele kui võimalik. Palju selle kuuli on? Ikka on natukene. No hüppab alla siit ja teeb tollele venikesele otsa peale, et oleks natukene ohutum. 85 prossa, soovib küll. Ma kõik nii palju ettepoole kui võimalik. Laseme VIP-i lennuki peale juba. Ma ikka juba lennuki peale veel. Kolm käiku veel aega. Saame siia kattesse mõned. Ja tema jõuab lennuki peale ära. Nii, kõik sõdurid pääsid eluga. Vip sai päästetud. Flawless või? Keegi saab pihta kõikide kordagi või? Vab see.
Seekord Urmas ei saanud ühtegi toppasja. Mandora sai, ehk siis see, kes meil oli granadeer. Nii, granadeer sai promotioni, tal on siis Best Padding või Shredder. No, vasakpoolne annab ekstra armorit, nii-öelda parempoolne annab relvale tal võimaluse armorit just nagu paremini kahjutuks teha. Ma arvan, et praegust lähme ekstra armoriga. Siit jätkame meediku rolli. Urmasele saab long watch, see tähendab seda, et ta saab veel kaugemalt snaipida. Ja väga hea, väga hea. Meil on järgmine snaiper. Okei. Ja meil on uus scientist, mis tähendab seda, et researchid lähevad natukene kiiremini nüüd. Selline oligi see missioon. Ma arvan, et tänaks aitab küll. Ei päris huvitav oli selles sõts. Ja ma vaatasin vahepeal, et stream natukene jõnksus. Minu pildis. Siin oli jõnksunud. Okei, väga hea. Mulle tundus, et te jäi natuke jõnksuma vahepeal. Nagu mõned animatsioonid, siis ta ei streamid nagu ära ilusti. Aga see võis olla ka minu arvuti viga. Või minu see oli hästi õrn, õrn võibolla oli, aga seda nagu väga nagu silma nagu tead. Ei see, et ta seal nagu frame rate'i mõttes nagu droppis, see on okei, sest et noh, nagu streamis, sest et see mäng vajab tegelikult päris palju protsessorit. Aga ma mõtlesin just seda, et pilt ei nagu streamis, minu vaates ei nagu seisnud mõneks 10 sekundiks, 5 sekundiks vahepeal. Ei tea, mul ei ole midagi siin. Okei, siis on hästi, kui sul ei olnud midagi. Aga minu vaatad jäi nagu korra seism, nagu et... noh, mängi võiks ilusti minu arvutis, nagu võiks ilusti kõik, aga vahepeal, kui meie animatsioon tuli, siis streamis vaatasin, et nagu ei seisma mingis 50 sekundiks. Okei, siis on hästi. Kõlaga, praegu siis me lõpetame ja järgmise korra niis.